Selamat pagi dokter. Pada kesempatan hari ini saya akan memperkenalkan dan juga mendemokan 3D printer bernama NB dari Unis. Nah, untuk printer ini, penggunaannya di dental klinik atau dental lab adalah untuk mencetak gigi hingga mencetak aligner dalam waktu cepat dan singkat. Untuk bahannya sendiri, penggunaannya adalah resin. Resin ini dibuat oleh Unis sendiri bernama Crown Dental Model Z. Saya akan membuka untuk kemasan ini. Resin ini adalah bahan yang berbentuk cairan. Saya akan menuangkan resin ini seperti ini. Untuk dental 3D printer ini, terdapat bagian-bagian, yaitu bernama resin tank. Resin tank ini adalah wadah untuk menampung resin, dan juga build platform. Build platform ini adalah sebagai penumpu dari printer ini, untuk bahannya ini. Nah, metode cetaknya adalah menggunakan LCD atau laser di bagian sini. Jadi dia akan mencetak dari atas ke bawah dulu. Gitu. Jadi terbalik seperti pada printer konvensional seperti yang lain, dia mencetak dari bawah ke atas, ini dari atas ke bawah. Untuk resin ini sendiri, minimal penggunaannya adalah di 100 mili, seperti di parameter seperti ini, di level ini, minimal penggunaannya 100 mili, karena untuk penggunaan dari satu full arch itu biasanya menggunakan dari sekitar 18-25 mili dari resin tersebut. Jadi mungkin akan mendapatkan beberapa arch dalam sekali print. Dan ini sangat cukup untuk memprint beberapa arch dalam 100 mili ini. Pada Unis 3D printer terdapat panel LCD. Ini adalah panel untuk mengatur semua print job dan juga untuk maintenance mesin. Jadi semua akarnya dari sini semua. Kita akan menaikkan sedikit LCD ini. Di sini terdapat standby mode. Di sini terdapat print job list. Di sini terdapat maintenance dan juga di sini terdapat setting. Yang kita akan gunakan di sini adalah print job list. Kita akan mencetak arts yang sudah kita desain dari 3D software yang punya seperti 3Shape atau yang lainnya yang berbasis STL. Kita akan mencoba mendemokan untuk print 3D printer ini. Kita akan mencoba untuk men-print satu arts dalam 3D printer ini. Di sini terdapat list dari file-file yang akan kita cetak. Contohnya saya akan memperagakan untuk mencetak satu arts di sini. Saya beri namanya NB Harry. Saya akan play atau print di sini seperti tombol play ini. Kita klik. Nah, di sini tertulis ada build platform is empty and clean. Pastikan untuk build platform ini yang di bawah ini bersih. Jadi kita harus benar-benar memastikan supaya tidak ada resin yang sudah mengeras. Untuk memastikan bersih atau tidaknya, kita harus melihat untuk permukaan ini apakah ada resin yang menempel atau tidak, atau mungkin resin yang masih lengket atau berbentuk cair. Untuk membersihkannya kita bisa menggunakan tisu atau juga menggunakan isopropyl alkohol yang 99%. Jadi kita hanya untuk spray saja dan kita langsung bisa membersihkan di sini. Dipastikan dari awal karena takutnya nanti alkohol ini tercampur oleh resin. Jika sudah dipastikan bersih, kita bisa lanjut ke confirm. Ya. Di sini tertulis resin is fully stirred and no residue left. Berarti kita harus mengaduk-aduk resin tersebut. Saya akan memperagakan seperti ini. Pastikan juga di resin tank ini tidak ada resin yang mengeras. Seperti yang terlihat di sini tidak ada resin tank yang mengeras. Jadi sebenarnya ini aman aja. Nah, mungkin ada beberapa kayak residu seperti ini. Hitam-hitam ini tidak apa-apa, kita singkirkan saja untuk tidak masuk di tengah sini. Jika sudah teraduk rata, kita bisa lanjut ke proses print. Kita confirm di sini. Oke, ini akan memulai proses print. Dan selama proses print, kita juga kadang menemui bau dari resin ini. Jadi resin yang mengeras akan mengeluarkan bau yang tidak baik untuk paru-paru. Nah, untuk itu kita mempunyai alat bernama UR. Ini adalah UR. Fungsinya adalah untuk mengambil udara kotor yang selama proses print ini mengeluarkan bau. Jadi resin tersebut akan mengeras, dan resin yang mengeras akan mengeluarkan bau yang tidak baik untuk dihirup. Nah, untuk mengatasi ini sebenarnya juga bisa menggunakan ventilasi yang baik, tapi kita lebih menyarankan untuk mendapatkan juga UR dari Unis ini.
supaya lebih praktis dan juga tidak mengeluarkan bau selama memprint. Di sini juga ada tingkatan level untuk vakumnya. Kita bisa mengatur slider di sini. Kita bisa ke kanan untuk lebih memberikan vakumnya, dan juga kita bisa ke kiri untuk sedikit memberikan vakumnya. Kita untuk defaultnya kita taruh di tengah aja. Dan juga untuk di vakum ini, dia terdapat filter yang harus diganti, jadi sangat disarankan untuk tidak terlalu slide ini ke kanan, supaya tidak terlalu cepat kotor. Ini untuk hasil printernya sudah selesai. Tadi untuk lihat dari videonya sudah di timelapse juga. Jadi saya akan melepas print platform ini untuk masuk ke UV Touch di sana. Saya akan melepas print platform. Masih ada putaran di sini. Kita buka screen-nya seperti ini. Putar ke kiri. Sebelum melepas ini, kita pastikan untuk resin ini agar jatuh ke bawah dulu, atau kita bersihkan dulu. Bisa dengan tisu atau juga microfiber cloth. Di sini saya akan menggunakan tisu biasa. Kita angkat sedikit supaya resinnya yang tersisa di sini masih bisa ditaruh di resin tank. Oke. Kita akan pindah ke UV Touch. Ini adalah UV Touch, adalah alat untuk memotong model ini dari platform ini. Sebenarnya dokter juga bisa menggunakan semacam cutter atau apa, tapi saya tidak sangat sarankan karena bisa mempengaruhi hasil dan juga hasil tidak rata. Jadi sudah tersedia juga untuk UV Touch ini untuk memotong model ini. Kita masukkan ke sini. Kita kunci dan kita tutup. Prosesnya yang untuk sekali ngeklik aja, jadi tinggal kita pencet di sini tombolnya. Jadi tunggu sampai selesai sampai modelnya jatuh. Tunggu sampai tombol ini berwarna hijau, baru kita bisa membuka bagian bawahnya. Oke, langsung selesai. Ini adalah model yang sudah terpotong. Tampakannya dia rata, rapi juga. Setelah ini proses kita akan lanjut ke washing dan curing. Ini adalah U-Wash, jadi fungsi dari mesin ini adalah untuk membersihkan atau mencuci model yang tadi kita potong. Jadi model ini, dia seperti banyak resinnya seperti ini, jadi seperti dilihat sarung tangan saya nih, masih banyak resin yang menempel, jadi masih cairan resin. Nah, untuk membersihkan ini, kita butuh untuk dicuci menggunakan isopropyl alkohol dengan kadar sekitar 95-99%. Kita akan melihat bagian dalamnya. Oke. Di sini tersedia seperti toples. Untuk toples ini, kita akan isi dengan isopropyl alkohol. Kita akan siapkan alkoholnya. Sebelum menuang alkohol ini, kita akan pastikan dulu untuk jumlah dari alkohol. Jadi kita masukkan dulu model ginjalnya. Kita taruh model gigi di sini. Kita akan sesuaikan level dari alkohol sesuai dengan tinggi dari model gigi. Jadi misalkan kita akan taruh seperti ini. Secukupnya aja. Kita akan tuang. Oke. Untuk level dari alkoholnya sendiri, menurut saya sudah cukup. Jadi hanya perlu untuk menutupi semua bagian dari gigi. Jadi jangan sampai ada yang kurang dari level gigi sini, level tinggi gigi. Jadi tutup lagi toplesnya.
Oke, kalau sudah kita taruh, ya, biarkan dia mengambang seperti ini, tidak apa-apa. Nah, kalau sudah kita tutup. Ya, untuk di sini di panel LCD di sini di UAS terdapat juga pilihan mode dan juga time. Untuk yang tadi kita cetak, kita akan menggunakan pilihan Z Dental Model. Jadi apapun, misalkan dia pakai tan atau gray, kita sama saja. Jadi kita hanya butuh waktu untuk 1 menit di sini. Kalau sudah, kita start. Dia akan memulai proses pencuciannya. Oke. Sudah selesai, di sini sudah artinya selesai. Dan juga kita akan secara perlahan-lahan untuk mengambil model gigi tersebut. Oke, ini hasilnya. Disarankan juga untuk menggunakan jepitan juga boleh, atau bisa. Ya sudah, kita buka toplesnya, dan kita dapat mengambilnya dengan jepitan yang sudah disediakan. Seperti ini. Jika sudah, kita akan lanjut ke proses curing. Jadi proses curing ini adalah melakukan pembakaran, seperti memanaskan juga. Jadi model ini yang tadinya sedikit lembek akan mengeras. Kita taruh di sini. Kalau sudah, bersihkan tengah. Kita tutup bagian atas ini. Nah, di sini juga terdapat pilihan, ada mode, level, dan time. Nah, untuk mode sendiri, kita akan samakan dengan seperti UAS tadi. Kita akan menggunakan Z Dental Model. Apapun Z Dental modelnya, kita bisa juga sama saja. Untuk level sendiri, secara default, dia di pilihan 2. Dan untuk time dia adalah 1 menit. Nah, kita akan start untuk proses curing. Untuk level tadi, semakin tinggi levelnya, dia proses pembakarannya semakin kuat juga. Jadi nanti modelnya, misalkan putih, dia akan sedikit lebih gelap nanti hasilnya, semakin naik levelnya. Oke, proses curing sudah selesai. Kita juga dapat menggunakan pinset tadi untuk mengambil model gigi tadi secara perlahan. Kita buka tutupnya. Oke, ini sudah selesai. Kita ambil lagi. Ini adalah model gigi yang sudah tercetak. Dia sudah di washing dan juga di curing. Tidak ada sisa resin yang menempel. Dan ini juga sudah mengeras. Ini hasil dari 3D printer NB dari Unis.